Basta o tig o Nabi a batiya niyan ko kapitapita ago kagabigabi sa makatlo, na di dn masogat a tiyoba, na di dn masogat a sakit, na di dn masogat ko manga sakit sa liyawaw lopa. Na sa da okit ingka angkoto a papadua pn a kaonaya. Bismillahi alladhi la yadurruhu ma'asmihi shay'un fil ard wala fis sama'i wa huwas sami'ul alim. Di anan o. Bismillah, sa ingaran o Allah. Alladhi, a la yadurru, a da a pkabinasa, ma'asmihi, a rakhs o ngaran iyan, shay, sii ko aya maana niyan a manga shay, sii sangkai a langit, nago sii ko lopa, wa huwas sami'ul alim, na skaniyan a pphakaneg, aya maana niyan a pphakamataw skaniyan. Mabatiya ka na tig o Nabi ko mabasa alongan, sa makatlo ko kapitapita, na makatlo ko kagabigabi, na insha Allah, na di ka dn masogat i aya maana niyan a saya tiyoba, manga paniyakit, insha Allah. Salakaw pn a di ongot i sosorat angkoto a di pamamagay a DOH Health Center, ipapamagay o manga sondaro a tatagoon angkoto a doa. Ilang a manari ka apiya pn a kiyakowan mago na di ran bo kalilipatan so agama. Katawan iran bo, aya bo a kndonan sii na so Allah, aya di kapangangapinan na so Allah. Na isosorat iran on pn angkoto i pmgay iran a siwana, na tatagoon iran on a tig iyan a kataya, Allahumma inni a'udhu bika minal barasi wal jununi wal juddami wa sayyi'il asqam. Antonaa i maana oto? Allahumma inni na'udhu bika. Na para pranggoman ka a pd on so manga pamilya ngka, nago pd on so ingd ka, nago pd on so langolangon o taw. Di ngka psltn a ginawa ngka. Amay ka ipslt ka a ginawa ngka, na makatipo ka. Oway, matiya ngka on, na praksn ka on. Allahumma innana, maloy tano a plural. Aya pakasal oto na Allahumma inni. Ya Allah, na mataan a sakn. Na maloy tano a para pkiraksan so manga pamilya tano, so manga siringan tano, nago so taw ko ingd tano. Allahumma innana, Allahumma innana na'udhu bika, na'udhu bika. Allahumma innana na'udhu bika minal barasi, minal barasi, wal jununi, wal jununi, wal juddami, was sayyi'il asqami, was sayyi'il asqami. Na piyamakaisa-isa bo anan. Na para ka, para tatakan a pamikiran ka na, na pakatlawan ka. Na ba na di pnasbi ka, kalindongan anan ko Allah, doa. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah, kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanik. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq, liyudhhirahu alad dini kullihi walau karihal mushrikun. Allahumma salli wa sallim ala rasulillah man la nabiyya ba'dah wa khataman nabiyyin, wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Panalamatan tano so Allah a minisampay tano sii sa giyangkaya maana niyan a oras tano a oman sa olan, na babaloyin tano a isasnggay tano oras tano sangkai station, Abdul Hamid Family Station, sa kalalangkap iyan sii sa giyangkai a Norte, na lalambo sii sa giyangkai a Municipality of Baloi, sa di tano ron di kapakapapakinega, aya mala na so pphakadarpa sii. Giyangkaya maolaola imanto sa doniya, kna ba sii bo sa Baloi, kna ba sii bo sa Norte, kna ba sii bo sa Mindanao, kna ba sii bo sa Pilipinas, ka giyangkaya a doniya aya tatapangan o Allah. Na giya i na kna ba ini go pn aya pakibago, ka apiya sii ko miyangaoonan tano na mambtad on aya. Isa a katharo o aya maana niyan na miyangaoona, na oman a isa ka century, oman aya 100 ragon na pphakaoma. Kaoto a? Sii pn aya ko miyangaoonan tano na miyanggolawla on aya sii ko masa o Umar radiyallahu anhu, na so kiyasongowi niyan sii sa ingd a Sham. Giyanan a Sham, na giyanan so pmbtowan sa Syria imanto. Na sii ko kiyasold iyan on na miyaoma niyan on angkai a miyakadakdakl a manga taw a langon pngdam sa datar aya. Aya term iyan sa basa Arab na ta'un. Aya maana niyan na angkai a tig tano a coronavirus. Antonaa i so Umar? Na tig iyan a sibi niyo angkanan a manga taw. Sibi niyo siran. Sa o ba kano ron na psoled, na o ba niyo siran pphakaliyowa. Aya maana niyan na adn pn a hadith. Ogaid na da akn iyan mabatiya a ulama a kiyan'gan akn on. A pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam a basta masogat a ta'un, datar angkai a gdamn, na haram ko isa ka ingd o ba on ron pphagawa, di khapakay a ba ron awa, istidin ko ingd iyan. Na di mambo khapakay a soldan. Samanaya na makamabtad ko agama. Apiya di Saudi Arabia na lalakdon iran. O, na opama ka, na kowan iyan na so manga ulama na tharoon iran a manga ulama roo, ino niyan pnggolawla. So, aya maana niyan na normal aya. Aya maana niyan na apiya pn so Allah na pitharo iyan a tig iyan a, "Khudhu hidrakum," kowa kano sa pangali iyo. Ka so mambo so government, gobyerno a doniya, gobyerno a Pilipinas, na aya mambo a kabaya na safety niyan so madakl a taw. Da man angkoto a manok, igira a miyasogat a pili a pamana sakit. A mangiloba ka niyan isibay nga langon a pkhasakit on na isisibay nga. Na langon a da a sakit iyan on na isisibay nga. Na di nga siran pakapsosolda. Oway, kagiya isa bo i manok i makasold angkoto a mapipiya ginawa niyan, na langon a khasakit. Na miyakaparatiyaya tano sa iyo, mitakn a pamikiran tano. So, ogaid na aya mala a tpngan sii a mala na so miyamaratiyaya ko Allah. Pagilayn o Allah o anda matatago angkanan a dowa timan a tindg ka paganay ron, na so yakin ka ago so sarig ka ko Allah. Samanaya na di tano di pangangapinan so Allah, ka skaniyan i ko makapsi. Oway, ma asaba min musibatin illa bi idhnillah. Da a tig o Allahu Ta'ala a kapphakatanoti o ba na inonta na ponanan ko Allah. Na aya bo a kapakabinasa na o midin so Allah. Ogaid na di ngka imanto a manga okit-okit a manga okit a sogoan tano, na langon anan a bnar. Paganay ron na kapakawatan iyan rka, na pngonab ka, siyabon ka a lima ngka, na pure man anan, na kapiya sa Islam, na aya katharo o Nabi, na at-tahuru shatrul iman. So kaplompiyo na sagintasan ko paratiyaya. Apiya so Nabi, na igira a totorog na miyakanaw. Na di niyan kapakanaw niyan, na da dn a ba niyan pagogn, da dn a kapatan iyan sa lawas iyan, na da dn a kapatan iyan a sa isa taman sa di niyan kaonaban a mbala a lima niyan. Katii, langon anan, langon anan, kowan dn man magowa karata anan. Oway, na di a manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. So aya pinakamala, na di angkoto a kailangan, na di mada angkoto a sarig tano ko Allah, yakin tano ko Allah. O di, na di angkoto a di tano di katawakal ko Allah subhanahu wa ta'ala. Laman angkoto a katharo o Allah sa hadith qudsi, a tig iyan a, "Al-bala'u minni wa minka ridha." So man tig o Allah so tiyoba, na sii rakn anan makapopoon. Sii rakn makapopoon tig o Allah. Wa minka ridha, na kailangan, na aya matago rka, na di angkoto a kasosorot, di angkoto a kasosoat. Ogaid na aya maana niyan, na langon-langon a inisapar o agama a di mapiya, na pnanggilaan. Sangkoto a masa a kiyaoma o Umar, sangkoto a manga taw a adn a manga gdam niyan. Antonaa i pitharo a aya maana niyan a Umar, antonaa i pitharo ko man sa na piyamag-advice, antonaa i mapiya sowan sa di angkaya kiyapakatalingoma a miyaoma tano a manga taw na ta'un. Oway. Na sakataw a mama a miyakatharo a tig iyan a, "Ya Umar, na aya bo a isa, aya bo a isa a bolong aya, na sogo tano sa mapiya, na siyapar tano sa marata." Kaoto laman oto. Aya man a kapphakaoma o paniyakit na igira adn a miyanggolawla o taw a di kabaya o Allah. Dhahara al-fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas liyudhiqahum ba'da alladhi amilu la'allahum yarji'un. Opama na miyapayag, tig o Allah, so kabinasaan ko langit, liyawaw langit, liyawaw lopa, liyawaw ko aya maana niyan a manga kalodan, marambarang a kabinasaan. Anda oto sabap? Na bima kasabat aydin nas, na sabap ko galbk o manosiya a di mapiya. Di man ikapkabongkara sii ko aya maana tiyoba. Oway, ka aya pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam ala ma'na al-hadith, a so kon so tiyoba, tig o, aya maana niyan na Allah, na totorogn ko pagltan o langit ago lopa. Totorogn so tiyoba ko pagltan o langit ago tiyoba, opama na lopa, na pimorkaan, tig o Nabi, o Allah so taw a popokawn iyan so tiyoba, popokawn iyan so tiyoba. Mano nga man gdagda, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na di, manga oripn o Allah. Na samanaya na pphangnin tano, samanaya na aya di tano di pagapasan na so Allah. Ka aya pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala, na tig iyan a, "Fafirruna ila Allah." Ay, tig o Allah, pagapas kano ko Allah. Samanaya kailangan magapas tano ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na man, aya imanto pn a kiyapakargn iyan. Na katii, apiya nga, kowan, lagid so man so taw na so kapasangan iyan na bgan a kaon. Datar a manga doktor. Kiyapasadan iran anan. Paman a kapasang iran anan. Oway. Na bgan ka kiran a aya maana niyan na logar ka, aya iran a kiyapasadan. Oway. Na aya maana niyan a pitharo o Nabi na, "Wa anzilun nasa ila manazilihim." So aya maana niyan na posisyon o taw na bgan ka on. San sa kapasangan iyan na bgan ka on a logar iyan. Na katii imanto na apiya pn so kapamagobayobay na di khapakay. Kailangan na 1 ka metro. Na aya kasowa tano na pakawi tano sa metro. Na imbitr nga sa pd ka na di na nga sa text ni kawatan ka rakn. Na mano nga man gdagda, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu Akbar. Mala i miyaksamin. Samanaya na aya titho a magagdam tano, na kna ba di nga corona. Sawan. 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 "Wala nabluwannakum bishay'in minal khawf." Mataan a tig o Allah subhanahu wa ta'ala a itpng akn rkano dn so sai a kalk. Samanaya na makatatalingoma na sai na kalk. Ino ari angka pipikira tano sangka corona. Oway. Oway na paman a bnar anan. Sakn na pure laki anan. Oway. Apiya sii ko gatosan tano, sii ko miyangaoona tano, adn a pngasasakit on i psibay. Na igira kowan na pphanotong iran. Adn man a miyanggolawla. Apiya sii ko masa o Musa alayhis salatu wassalam, a sii ko Firaun, na sabap sa kiyapakala a kalalalongan o Firaun, fahashara fanada faqala ana rabbukumul a'la. Sa taman sa dinikl iran a ginawa niyan, hay manga taw, na sakn i Tohan iyo a maporo. Na antonaa i sogat kiran o Allahu Ta'ala? 10 a tiyoba. Paganay ron na tiyarapan siran, sakit. Ikadowa i inisogat kiran a tiyoba, na da a kakaptan iran a anigon ka di mbaloy a rogo. Ikatlo a inisogat kiran a tiyoba na bl. Tomiyan a so bl, na sa pkabosang o tabl na pkhatinggas. Tonaa i corona? Oway. Na ikapat na aya maana niyan, na inisogat on a tiyoba, na apiya anda siran pagagaw na aya maana niyan na papknan siran o ig. Na ikalima a minisogat kiran a tiyoba, na miyasogat siran a tom. Ngoto a datar o isola. Tonga, ngoto a toma, igira miyatiyada pipi so ditar na pnkt rka a. Allahu Akbar. Na di ran manga oripn o Allah. Miyakadakdakl 10 a minisogat kiran a tiyoba. Ino oto? Na sabap sa di ngoto a kalalalongan o Firaun ago so manga pagtaw niyan. Na di ay, samanaya na khapakay a o adn a galbk ko taw a marata, na tomaan iyan sa ginawa niyan na gnki niyan imanto. Gnki niyan imanto. Oway, tabi-tabiya. Na miyailay tano dn. Khapakay a aya bo a pakalawandasn o Allah ko doniya na di bo nga satiman a sakit a corona, na miyaway pa so taw. La ilaha illallah. Katii imanto na bata bo imanto malgd na di ta di matinagawa. Pnakataron a batiya na ba taw man a pd. Mata na, mano nga man gdagda. Bata bo di malgd imanto na di ta di mambabaito ka. Ka di ngoto a tatbatan sa sawana. La ilaha illallah. Ogaid na pparatiyayaan tano nga manga doktor. Kna ba marata ngka na di rktano di tataroon. O, kakapasangan iran anan. Katii a datar igira a gdam na ka amay man igira so manga sa doktor a di nga bo paratiyayaan na tomo ba ka liyo. Liyo ka bo ka da bo kigopiya rka. Kaoto a, na di a manga oripn o Allah. So aya maana niyan, na pinakapakapndaklan tano imanto, oway, na so kapag-istighfar. Istighfar. Astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim. Adn a hadith a katharo o Allah sa hadith al-qudsi. A tig iyan a, "Fa idha nadartu ammarina fil masajidi wal mutahabbuna fiyya wal mustaghfirina bil ashar sarraftu anhum adhabi." Amay ka, tig o Allah subhanahu wa ta'ala, a mailay akn ko manga oripn akn a ndakdakl siran sa masjid. Aya maana niyan na ndakdakl sii sambayang so taw. Ndakdakl mamanambayang. Oway. Na go giginawai siran, giginawai siran sa para rakn, tig o Allah. Na go tatawbat siran, mamag-istighfar siran, tig o Allah subhanahu wa ta'ala, na sarraftu anhum adhabi. Na kowaan akn kiran so tiyoba akn, tig o Allah. Na maana di pangokitan tano. Paganay ron, na siyap tano so lima sambayang. Na imanto so aya maana niyan na tig iyan a ba aya bo kapakasambayang, ano pangosiyati ako niyan manga ulama. Oway, imanto na imanto, ha? Allahu Akbar. Pagkamamana, khapakay man a satiman a ngano o Allah. Datar aya masosowa. Na opama ka da aya maana niyan na protektan ako o Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu Akbar. Ikadowa, Na di ko ta kanggiginawi na isa ini a bolong iyan. Ay dapat ka on na di ka adn a khatoon ka Mranaw, na mismo magari a pure, na mismo mbata, na mismo aya maana niyan na tgtgd misan, na di makapapani ka ka langon mitotola ka. Ay dapat ka on imanto a bn imanto miyataros, apiya so kagomokomos na di kapakay. Miyataros imanto, ha? Allahu Akbar. Kagiya pkhala ka so pd ka, kailangan man a makomos ka so pd ka, na da a nakaprabingan a lima ngka. A pd sa papata a kapakaoma o bangkit a doniya, na taslimul khassa, na so taw na pmimili sa komos niyan. Imanto miyakaoma. Nakatatalingoma imanto, sa simbagin tano man o agama. Na ito i pinakamala so tano manga oripn o Allah, pakadaan tano so istighfar. Astaghfirullah, astaghfirullah. Ka anda i karili a rktano o Allah, na giyangkoto a aya maana niyan na pitharo o Nuh ko manga kaom iyan. Na man so Nuh, adn a wasiyat iyan ko manga kaom iyan. Andamanaya i di kiran katiyoba, antonaa i inisogat a tiyoba ko manga kaom o Nuh? Na paganay ron na siran i pagampaganay a bangkitn. Bangkit dn. Allahu Akbar. Kna ba matag korona ka bangkit. Madidi pn angkai a korona ka kna ba tanto madakl a pphatay ron. Datar angkoto a isa a doktor a mitharo na mas madakl a alim a grabe a pphatay ko aya maana niyan na abas a didi angkai a korona. Aya pman a tig iyan a kadidilikado angkai a korona, na giyangkoto a magaan a kaptransfer a giyangkoto a sakit a. Allahu Akbar. Aya maana niyan manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Na di aya manga oripn o Allah. Aya maana niyan na mbaloyin tano a giyangkoto a kanggiginawai. Kanggiginawai. Imanto na isa na initiyoba rktano o Allah. Apiya so kagomokomos na ba niyan tntnga so taw. Imanto na komos na so pd ka na apir imanto. Miyada imanto so komos na nito. Allahu Akbar. Na di aya manga oripn. Ogaid na pakasatiman tano so yakin tano ko Allah. Law annakum tatawakkaluna ala Allah. Law annakum tawakkaluna ala Allah. Opama ka, tig o Nabi, ka manarig kano ko Allah subhanahu wa ta'ala. Asar a mailay o Allah angkoto a panarig iyo. Aya maana di ka pakasarig oto ko Allah, tabiya na sarig, di ka na tawakal ka, di ka na yakin ka, na peke. Pirated. Oway, matang o Allah, ha? Tig ka, matang o Allah ka apabila bo a di ako matay na di ako matay. Na bo a managaw na da ba ko ron mapd. Kaoto a. Pakatakna angka. Ogaid na da a nakaosara so kamamanosiya rka. Osara nga so kamamanosiya. So langolangon a datar a ipnanggila, datar mambo aya maana niyan, ipnanggila ko kalk o Allah. Igira Ramadan, na pnanggilaan ka so Ramadan, paganay a batal iyan, na ba ka pkn, o ba ka pginom a di nga di mbabaan, ikatlo, o ba ka di pamaganta, o ba ka di soroyan, o ba ka di sodi, na manga batal anan a powasa. Imanto mambo, para di ka solang a korona, na langon o di tharoon o doktor na paratiyaya ka. Oway, ka da a karata iyan. Da a ba niyan karata manga oripn o Allah. Na di anan, na man, aya maana niyan manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na di oto a paganay ron na kadakadakl. Oway, so ika maana niyan na so manga taw na kailangan a pakalan iyan so simba niyan ko Allah. Ikadowa na kapag-istighfar. Na da man i di katiyoba o Allahu Ta'ala ko manga kaom o Nuh. Mismo manga karoma niyan na apiya so sakataw i miyakombinsi iyan o da na miyaratiyaya on. Manga wata iyan na apiya so sakataw. Ama iyan sa ina iyan na da na miyaratiyaya on. Manga miyakamang on na apiya sakataw, di bo ginawa niyan. Na madidi pn ka aya miyakombinsi iyan na so salakaw ko manga pamilya niyan a sobra 80. Miyakasoga, miyakaoma so tiyoba. Na antonaa i inisogat kiran o Allahu Ta'ala a tiyoba na bangkit. Miyasoga siran a aya maana niyan na ranarano. Miyasoga siran a bagyo. Di dn a doniya. Di dn a doniya i biyangkit na inibangkit o Allahu Ta'ala na aya maana niyan na ig. Na manoto na madidi sktano pn a korona. Ana pphakasurvey na opama ka aya declare na manga scientist aya, aya declare na di ka aya maana niyan na manga doktor, pakawatan o Allahu Ta'ala. O di na di nga a government, di nga a manga military, gomiraw siran imanto na pito imanto na pakaoma imanto a tsunami a pakapon sa Manila. Ha, na matang wala ka, mala ka gora ko. Allahu Akbar. Na malo nga magdagdag manga oripn o Allah, na di ai. Na antonaa pn i sakit a tiyoba kiran o Allah, na malo nga magdagdag miyasono, tito man a miyarasay sono. Ino magaan a kiyaloks iyan ka miyapagiday iyan a miyakalabi 1000 ragon. Andamanaya i di kaadn angkoto a tiyoba sangkoto a masa a apiya so manga kaom iyan a manga lawan i lalag, manga malawan i. Na aya dn a miyagaplay sa bangkit na so Nabiyullah Nuh. Tig iyan a Kadnan akn, na tompar akn a kakiran so bangkit. Na tig o Allah a mbaal ka sa kapal. Na mimbal sa kapal na sinampan a piyangbalan sa loka kalasan. Ano man i pagaliya ron na tig iyan a so Nuh na diyongaw dn ka miyangbal sa barko niyan. Na sinampan a piyangbalan sa loka kalasan, na niyan pakalangoya. Ba, na igon, no? Di ran sakatawan a itadp siran o Allahu Ta'ala. Na taman sa inibgay a city ordinance, ingd angkoto a darpa. A tig iyan a langolangon a aya maana niyan na ptiti sa pgodo, na sadn sa di modo, sa giyangkanan a barko o Nuh na kekalaboso. Na apiya so toilet ka na di nga kodoan. Apiya so CR ka na di nga ketitiyan. Dapat na titi ka sa pagodongan na roo ka makapelalagoy ko barko o Nuh alayhis salatu wassalam. Na miyapenopeno. Ay na pagodo ron, ay na titi ron na nga isa ka maginged. Na roo na siyampor na ka mibali a public toilet. Na kagiya ko magagawii na di ka abota a di pakailay ago pangged, miyadowa lawas iyan. Na miyakatona siran, tig iyan a gari anda ka so, na tig iyan a pangodowa ko. Tig iyan a ska mabo. Na tig iyan a pakasonga ko na siya. Na tig iyan a miyakakowa ko sa ped, tig iyan a ska mabo. Tonog ta. Na o siran a pamanik sangkaya kapal. A di siran on i manga mamanik. Na totondaan angkaya a kebo angkaya a bota di pakanon. Na kakaptan mabo a bota angkaya papanggel. Na iran na kapepenek sangkaya barko a makatimbaw siran sa poro. Ba siran den depek sangkaya a barko. Miolog siran sangkanan a isa, mimbaloy pen a datar o linog aho. Na miyasowa o bota na miyakailay. Na so panggel i lawas ka begedo, na miyada, miyanormal a lawas iyan. Na tig iyan ko ta bota ino ako aya pakailay. Tig mabo angkaya a pekebo ino ako aya kada sabowa. Na iran on a kitaamin, o miyanan taaman angkoto a najis na makapiya ginawa iran. Tig iyan a matang ko Allah ka di besen a najis na bolong aya. Na o siran on a kipalangoy sa benar. Allahu Akbar. Na mano oto a inikidiya kiran o Allah kagiya tiyambakan iran sa najis, na piyakiosip-osip kiran o Allah. Na miyailay siran, na so bota na miyakanono, na maoid on pen. Na so pen so pakadowa lawas iyan na miyada, na maoid on pen. Tig o madakel a tino ka aya pakailay, ino keda nga bowa ka, antonaa i sabapan? Oway, na tero a roo sangkoto a barko a miyapenopeno a najis. Tig o da lamay nga da pman a piyakalangapoda oto na tig iyan a imanto na kailangan a langon tano ron manakray sa giyangkanan a manga tai ago najis sangkoto a barko. Ka bolong besar iyan a, na manga piyakikalokalowat kiran o Allah. Kiran inisapo o Allah. Ino na so kon a kisomiyaw ri, da maowi sa sakaran na di niyan panilaan. Ka da a ba niyan on na kiyatonan a malak bo. La ilaha illallah. Na di oto niyan kiyapakatoron angkoto a bangkit. Na miyoran. Na miyatero on o isa pen a olaola angkoto a manga taw a kiyatiyoba kiran o Allah. Na giyangkoto a katero o Allah subhanahu wa ta'ala, "Yaj'aluna asabi'ahum fi azanihim, wastaghshaw thiyabahum, wa asarru wastakbaru istikbara. Thumma inni da'awtuhum jahara. Thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra." Antonaa i pitharo o Allah? Oman mangosiyat so Nabiyullah Nuh, na ipkidi iran ko manga kimon iran, na di iran ikokolog. Di iran kabaras tamilay so Nuh. Di siran ikokolog ba, di iran pagilay na bontal o Nuh, na di mabo di tero so Nuh. Oway, na oon iran, tig o Allahu Ta'ala, manga tangila iran. Isa nan a manga olaola. Olaola iran a initiyoba kiran o Allah subhanahu wa ta'ala. Na antonaa i miyasowa, manga oripn o Allah? Oway, na tig o Nabiyullah Nuh, da dn a oba iran rakn a kagagawii dawndaw na di akn siran di tabligan. Masonan sa mapayag na di akn siran di ndaawatan. Na imanto, faqultu istaghfiru rabbakum, na pitharo akn, tig o Nuh, ay manga taw, na tawbat kano ko Allah, pag-istighfar kano ko Allah subhanahu wa ta'ala, gnki niyo ai. Asar a tig o Nuh a madar kano ai angkaya a galbk iyan a marata. Giyoto so kabasa angkoto a mama ko masa a kiyasold o Mars sa ingd a Sham a miyaoma iran on a datar a gdam na taon, a gdam na datar a corona. A tig a giyangkoto a sakataw a mama aya bo isa a mala a bolong aya. Na sogo tano sa mapiya na sapar tano sa marata. Sa di sa pkhailay tano a marata na ipsapar tano kiran. Oway, na datar o aya maana niyan a Nuh alayhis salatu wassalam. A tig iyan a pag-istighfar kano. Pag-istighfar kano ko Allah. Yursilis samaa alaykum midrara. Na lkaan rkano o Allah subhanahu wa ta'ala so kabarakat iyan a phoon sa kawang. Wa yumdidkum bi amwalin wa banin. Na pkandakl rkano pn o Allah so manga wata iyo a manga pipiya. Na pkatoon pn o Allah so manga pamomolaan iyo sa kapangtoa a makapiyapiya. Samanaya, manga oripn o Allah, asar a mailay o Allah a tito a tawbat tano ko Allah, na gapakaangkatan rktano o Allah a di ngka na tiyoba. Na giya pman angkaya sa bagi a Mranaw na tabiya na imanto pman a matang wala, gada-gada kon, imanto na corona. Na mada pman so corona, tig iyan a matang wala ka pagpona ko pman. Mada mabo angkaya a tiyoba tabiya, di na nimbabaan. Allahu Akbar. Katii sa miyaneg akn a di a Macau, a part a China, na siro siran on imanto sa di ngka corona. Miyada kiran. A giya langon a pamana pinagbawal ng gobyerno, langon a piyakarata a gobyerno, na isa oto a siyonod iran. Na da man a karata iyan, katii, pamana aya rka gobyerno na pngonab tano. Na da man a karata iyan. Ka apiya sa Islam na aya pitharo iyan na, laman igira mago pzambayang na pagabdas ka na pangonab ka. Ino tig iran pzambayang na pangonab ka? Na o adn a matatago rka a marsik na minipagawa rka. Ka aya pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, na opama ka tig o Nabi adn a matatago ko walay niyo a lawas a ig, na pinggo kano ron sa maba sa alongan, ba adn a kalamba a pamana lod iyo? Tig o manga sahaba, ya Rasulullah, da dn a kalamba a lod. Na tig o Nabi a datar anan so sambayang. Amay ka siyapn on so lima sambayang, na da dn a, aya maana niyan na kalamba ko dosa niyo ko Allah. Kataya miyakapiyapiya man, na di aya manga oripn o Allah. Aya maana niyan manga oripn o Allah, giyangkaya tig tano imanto na pkhan'g tano pn, apiya pn so manga masgit na pinagbawal iran angkanan a kanjamaah. Na apiya di Saudi Arabia na isa miyan'g akn a di bo haram ini man ti free, na so manga kowan na kowan. Kowan na pamana pangali oto, pangali aki, na da a miyakapatay ako. Ogaid na so iyakin akn na aya ba na pipikiran ka na inimasyad o Allah. Walaw ijtama'atil jinnu wal insu an yadurruka wa la yadurruka illa ma kataballahu lak. Apiya pn timotimo so manga jinn nago so manga manosiya, tig o Nabi, na binasaan ka iran, na di ka iran mabinasa inonta bo o ba kadr na miyapasad a kabinasa ka. Adn a kakabinasaan ka. Ogaid na ngoto a katharo o Allah, khudhu hidrakum, kowa kano sa pangali iyo. Miyakaisa na inizaan o sakataw, inizaan angkoto a sakataw. Tig iyan a, ya Umar, antonaa i ptharoon a paratiyaya ko Allah? Tig o Umar a, atarakta tariqa, miyakaokit ka sa lalan? Na tig iyan a oway. Na tig iyan a aya datar iyan na datar anan. Aya ptharoon a kalk o Allah na datar anan a kiyaokit ka ko lalan. Antonaa i okit, siwa ka sa kiyaokit ka sa lalan? Na tig iyan a langon a marsik, na langon a sorok na piyananggilaan akn. Na datar anan so iman. Aya maana so iman na langon a, aya maana niyan na di kabaya o iman na isapar ka sa ginawa ngka, na langon a kabaya o iman na pakatogat ka paratiyaya ngka ko Allah. Na pakasatiman tano so kalk tano ko Allah, insha Allah. Pamana na ino ka langon o pananggilaan, sangka pananggila, pananggilai ka, na pakasasatiman nga da nga ba so kalk ka ko Allah. Aagaw ka ko Allah. Ka samanaya na mamonitor tano o Allah subhanahu wa ta'ala. Pagilayn o Allah, antaa i tatakna i paratiyaya, antaa kapaltik i paratiyaya. O ba gomiraw pn so taw, ay do, matang o Allah ka di kon pzambayang. Ay do, antonaa ono, kataya ino datar aya, pphakaoma ka sampol, sa di pzambayang a tabiya, sa di pagamal, na miyakapagamal na kamalong a, mgn na di na doniya, kna ba di bo kami na kataya, di na nga doniya kataw na lockdown. La ilaha illallah. Pikmbo, kmbo ay, kmbo ako i mbawata. Kmbo ako dn i mbawata na taman a kano da, na di tano magdam a miyagdam tano imanto. Pmbli niyan ko mala a tiyoba. Oto isa na kna ba kaniyan pphaganto ka ako a da di ta katawan so migagaib. Na pgatosan iyo so kiyanggarahan a alongan a golan sangkai a babago. A sii pn sa Saudi Arabia na minggarahan o. Na inisira kano manga ala, tig iyan a alim, antonaa i mapipikir ka siya, tig iyan a di ta katawan so alim a mato siya. Ogaid na kataya minagak man a Saudi Arabia, minggarahan a, na di ako tig iyan ka madosa ko Allah, na niyan mapnggolawla sa doniya apiya ka mamsa. Na datar a miyakaoma imanto. La ilaha illallah. Na mafirru ila Allah, magapas tano iyan ko Allah. So aki so taw na isa a pakapiya niyan so parangay niyan. Ka basta sa taw a marata i parangay, na pd on na kainom iyan ko manga korona ka pd on pn. Iya sabapan on pn na kiyataloy niyan. Allahu Akbar. Ba na ki, laman, aya pitharo o Allah, na di ami man binasaan so ingd, tig o Allah. Di ami binasaan so ingd, inonta na so manga taw ron a manga darowaka. Dalil iyan, miyakadakdakl aya dalil. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Ogaid na so Nabi na adn a manga lindongan iyan sa ginawa niyan. Insha Allah na sarap mbatiya na kaini, ipapalowa pn ka sangkanan a imanto a pgokitan tano, na papalowa pn ka on aya. A sa taw, tig o Nabi, a batiya niyan ko kapitapita ago kagabigabi sa makatlo, na di dn masogat a tiyoba, na di dn masogat a sakit, na di dn masogat ko manga sakit sa liyawaw lopa. Na sa ra okit i nga angkoto, papalowa pn ka on aya. Bismillahi alladhi la yadurruhu ma'asmihi shay'un fil ard wala fis sama'i wa huwas sami'ul alim. Di anan o. Bismillah, sa ngaran o Allah. Alladhi, la yadurru, a da a pakabinasa. Ma'asmi, a rakhs o ngaran iyan. Shay, sii ko aya maana niyan a manga shay, sii sangkai a langit, nago sii ko lopa. Wa huwas sami'ul alim, na skaniyan a pphakaan'g, aya maana niyan a pphakamataw skaniyan. Mabatiya na kanan, tig o Nabi, ko mabasa alongan, sa makatlo ko kapitapita, na makatlo ko kagabigabi, na insha Allah, na di ka dn masogat i aya maana niyan na saya tiyoba, manga paniyakit, insha Allah. Salakaw pn a di ongot i sosorat angkoto a di pamamagay a DOH Health Center, ipapamagay a manga sondaro a tatagoon angkoto a doa, ilang manari ka apiya pn a kiyakowan na di ran bo kalilipatan so agama. Katawan iran bo, aya bo a kandodan sii na so Allah, aya di kapangangapinan na so Allah. Na isosorat iran on pn angkoto i pamagay iran a siwana, na tatagoon iran on a tig iyan a kataya, Allahumma inni a'udhu bika minal barasi wal jununi wal juddami wa sayyi'il asqam. Antonaa i maana oto? Allahumma inni na'udhu bika. Na para pranggoman ka a pd on so manga pamilya ngka, nago pd on so ingd ka, nago pd on so langolangon o taw. Di ngka psltn a ginawa ngka. Amay ka di psltn a ginawa ngka, na makatipo ka. Oway, matiya ka on, na praksn ka on. Allahumma innana, mbaloyin tano a plural. Aya pakasal oto na Allahumma inni. Ya Allah, na mataan a sakn. Na mbaloyin tano a para pkiraksan so manga pamilya tano, so manga siringan tano, nago so taw ko ingd tano. Allahumma innana. Allahumma innana na'udhu bika. Na'udhu bika. Allahumma innana na'udhu bika minal barasi. Minal barasi. Wal jununi, wal jununi, wal juddami, was sayyi'il asqami, was sayyi'il asqami. Na piyamakaisa-isa bo anan. Na para ka, para tatakan a pamikiran na pakatlawan ka. Na ba nan ipanasbih ka, kalindongan anan ko Allah, doa. Kalo doa. Na ba nan tasbih, doa anan, manga lindongan. Pero mana tano bo? Angkaya kapakay a wana pphamakin'g sangkai station iyo, station tano a Abdul Hamid Station, na kapakay miyatekno ito san a manga pagari ami, manga babay ami. Na maana tano, Allahumma innana, ya Allah, na mataan a skami. Oto, plural a. Mataan a skami. Na'udhu bika, na plindongan ami rka. Na'udhu bika, na plindongan ami rka. Minal barasi, a poon ko sakit a baras, giyoto so poko. Di man a ngaran iyan a dam tano a poko aya. Plindongan ami rka, mataan a skami, ya Allah, na mataan a skami, na mlindong kami rka a poon ko sakit a baras. Giyangkoto a bo a sakit a, odi na poko a, wal jununi, nago so kabtng, kabtng. Wal juddami, nago so panggal, giyangkoto a panggal. Wasi'il asqami, nago so miyamakaratarata a paniyakit. Langon a sakit a miyakaratarata, na piyangni ngka ko Allah a lindongan ka ko Allah a di ka on makagdam. Na miyatekno tiyawan ano. Aya maana niyan, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na giyangkoto a kabasa akn sa manaya, na oman i isa na kailangan na oman tano di sambayang na pphangni tano ko Allah a pngpn tano ron aya. Sa ipangni tano ko Allah na mimblag tano aya sa magaan so magaan. Sa pakawatawatan o Allah, pakaonotan o Allah ko ndo sa da a kiyasambran on na da a kiyaologan on. Ogaid na pakatekna nga so paratiyaya nga ko Allah, di ka maalak. Aya kalakna ka na so Allah. Oway, ha, kagiya, ba piya da ka pn matay ko corona, na aya inipatay o taw na nireduce. Oway. Ado. Ado. Na khapakay a ba ka di miyakatarapn. Oto a, na di, insha Allah. Aya pipikirn o taw, na ba tig iyan a imanto na miyada tano ka da a khakan, na da a gasto. Aya kiyapikiran ka, na so Allah na mamonitor niyan so langolangon a oripn iyan. Aya pitharo o Nabi, na tig iyan a, "Law annakum tatawakkaluna ala Allahi kama ala Allahi haqqa tawakkulihi, larazaqakum kama yarzuqut tayr." Opama ka mataan a tig o Nabi ka manarig kano ko Allah sa tito a kapanarig, na ibtdn tig o Allah ka rizkian kano o Allah sa tito a rizki, sa datar o kaprizki niyan sangkoto a papano. Oway, mano nga managdagda. Kataya. Ina ko tidawa taw sa martial law. Madakl a sangkaya sobra 2 ragon na tig iyan a miyada tano, anda tano no kowa. Na ba na miyailay ngka a Mranaw, inipatay niyan, na da makakan. Aya katawan o sangkaya a Mranaw, sangkaya tidawa sangkaya a Marawi, na ba di mikakawa sangkaya a Mranaw. Allahu Akbar. Na khapakay mabo a di ngka isosogat a katang matiyoba. Ino pphangnin tano ko Allah a so langon o marata na mada. So di nggalbk sa marata na gnki niyan. So kanggalbk sa mapiya na pakalaan ka. Ka khapakay aya pman a isa bisi o Allah na miyakapiyapiya, kapakapiyapiya a ginawa tano, insha Allah. Amay pman ka di pman mala, mada so galbk a marata, ka ba di makaosok, na khapakay a da pman a sobra saya a pakatalingoma o Allah subhanahu wa ta'ala. La ilaha illallah, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Na, insha Allah, pakadakl tano so kabatiya sa Qur'an, pakadakl tano so kandoa, imanto na kailangan so kandoa. Kapangangapinan tano so Allah subhanahu wa ta'ala, ya Allah. Ya Allah, na opama na bnar-bnar bo a di ngka makatatalingoma rkami a paniyakit na opama ka kowan i lifted angka, kowaan ka ini, gamitan ka ini sa kiyasokodan, sa pakaonotan ngka ko dosa dn a kiyasambran on, ya Allah. Ka opama matrang so Allah, opama so Allah na kababayaan ka o Allah, na da kiyapapakapakawi, da pakapapapaka, da aya maana niyan na pakarang o kabaya o Allah. Ka aya pitharo o Nabi, na tig iyan a al-qadru, di so tig tano a basta okoran na di dn kaalin. O Qur'an ka, o Qur'an ka dn. Na aya pitharo o Nabi, na tig iyan a al-qadru la yuraddu illa du'a. So qadr a mapnggolawla o taw na di kaalin, tig o Nabi, na aya bo a pakaalin on na so kapamangni ko Allah. Apiya o Qur'an a inibtad iyan o Allah, angkaya miyaolawla. Na pangakapinan tano so Allah. Dowa tano ko Allah. Labo ron imanto a Rajab. Giyangkai a Rajab na olan-olan aya o Allah. Katii a datar imanto na datar o di pn mapipiya ginawa tano sa kapakaoma nga Ramadan, da matman a mapipiya ginawa tano. Agiya pakaoma so Ramadan, na pagamal tano ron. Na datar iyan, na isa ini a miyakalala i exam iyan a initapang rktano o Allah subhanahu wa ta'ala. La ilaha illallah, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Na di anan. Aya maana niyan, na giyangkoto a katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, a tig iyan a, "Wal umru la yazid illa al birr." Na so kon so pamana omor, na di anan kaomanan. Basta omor ka na omor ka dn, na aya bo tig o Nabi a pphakaoman ko omor, na so kanggalbk sa galbk a mapiya. Basta di ka di nggalbk sa galbk a mapiya, na pkhamboy ka. Ilang man igira na kiyangolawla ka sa mapiya. Ay do, miyamboy ka o. Ana sadaka anak ka, miyamboy ka o. Ba nga bo pamaipasan so kalamalama pd ka, ay, miyamboy ka. Na pkhamin o manga malaikat o Allah, miyamboy ka. Na pkhaomanan so omor ka. Na ba nga bo kadawagi so siringan ka sa pangnngkn, ay, miyamboy ka. Langon miyamboy ka. Opama ka aya maana niyan na bgan akn na ba miyakagira, ay, aya ba nga sa niyawa. Na kinowa akn on si mbgay akn. Aya rkaniyan i mbgay ka sa pangnngkn na kababa omor. O, aya maana niyan, na di nga kanggalbk sa galbk a mapiya, na mapphakataas iyan so omor. Insha Allah. Na isa pn a bolong aya. Datar angkoto a katharo angkoto a sakataw a mama. Aya bo bolong angkaya panakit, na sogo taw sa mapiya. Oway, sogo taw sa mapiya. Na pakadakl tano so kanggalbk sa mapiya, insha Allah. Ka khapakay a, o aya katiyang a korona na sa olan, na khapakay aya kaida iyan na dowa gawii na tlo gawii na iniliptid o Allahu Ta'ala. Insha Allah. So pakasatiman tano, di tano maana, kaya kalk tano na so Allah. So langon-langon o dawa na katano, manga pagari tano, manga babay tano, datar angkai a manga doktor, na pphalaw tano ka dn man a karatay. Tig ba maratay, pakapangona ba nga mabo. Ba maratay, di ka di pakapalompiyo, na kapiya so Allah na sogay so kapalompiyo. Oto, na di na manga oripn o Allah, para di tano katatokan, di tano malak. Kay imanto na ibt ka datar o manisa na mababatripa. Datar o, aya maana, maana i kalk oto na miyakawiyagan. Mataan ka di i kawiyagan aki. La ilaha illallah. Ogaid na maana rktano ko Allah, kna pn ba tano gada. Kna pn ba tano gabolangan o insha Allah. Apiya sii ko Nabiyullah Yusuf, na miyalinga so Nabiyullah Yusuf, apiya kiyanto kon o Allahu Ta'ala. A tig iyan imanto na 7 ragon na kasogat kano a law, kasogat kano a aya maana niyan na crisis. Na laman oto, antonaa i sii o Nabiyullah Yusuf. Na tig iyan imanto na pamomolaan kano, na panambakan iyo, makapamomolaan na tambakan iyo, na taliwan iyo. Ka aya kasowa iyan na apiya miyakaoma angkanan a law, na adn a reserba tano. Kato, apiya so manga nabi na pangaliran. Na o siran masogat a kiyalaw na Allahu Akbar. Na koto a langon a mamagingda sa giyangkoto a mbalabalakan sa Misir na miyakapagapa siran ka siran bo aya maana niyan na adn a pondo iran a pangnngkn a siyabapan o Allah. A datar angkaya so sowal imanto a manga gobyerno, a da karatay, ha? Pangaliya, manga oripn o Allah. So manga oripn o Allah, pangnin tano ko Allah, rilaan tano o Allah sa ari manager, apiya di niyan miyatiga masosowa tano imanto. O, importante na miyakatoman tano sa pasad, balabalasan kano o Allah subhanahu wa ta'ala, rilaan tano o Allah sa banda a mapiya na ndiwa tano, o, maniyat tano piyapiya sa miyamaolawla, itiman a pniyat tano sa adapan tano so Allah, pangangapinan tano so Allah, pakagaw tano ko Allah sa manga poso tano sa di tano di mangangarapan ko Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Amin, amin, ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli wa sallim ala Rasulillah. Allahumma salli wa sallim ala Rasulillah. Allahumma salli wa sallim ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya awwalal awwalin, ya akhiril akhirin, ya arhamar rahimin. Alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilaykal masir. Allahumma ij'al lana laka zakirin, laka mukhbitin, laka shakirin, ilayka awwabin munibin. Ya Hayyul Qayyum, bi rahmatika nastaghith. Ya Allah, na'udhu bika minal baras wal jununi wal judhami wa si'il asqam. Ya Allah, la tu'akhidhna in nasina aw akhta'na, wa la tahmil alayna isran kama hamaltahu alal ladhina min qablina. Rabbana, Rabbana, wa la tuhammilna ma la taqata lana bih, wa'fu anna waghfir lana warhamna, anta maulana fansurna alal qawmil kafirin. Ya Allah, na katii kami poporo a miyambala a lima mi rka, ya Allah. Ya Allah, ska bo i pphapasan ami na ska bo i pphangnin ami. Rilai kami ngka langolangon a maapi kami ngka langolangon, ya Allah. Pamakatawbat kami ngka, ya Rahman, langolangon. Na pd angka on a rilai ngka rkami so manga ina ami, manga ama ami. Aya mala a pangnin ami rka, ya Allah, ya Allah, na so oyagoyag ko manga loks ami, maapi ngka rkami siran langolangon, ya Allah. Ya Allah, na pangnin ami rka pn, ya Allah, na di kami ngka tiyobaa sa di kakna o paratiyaya ami rka, ya Allah. Aya tiyobaan ka rkami a tpngan ka rkami na so domadait ko paratiyaya ami rka, ya Allah. Ya Allah, na plindongan ami rka, ya Allah, so api antonaa pn, ya Allah. Ya Allah, magaan so magaan a pokasan angka rkami, ya Allah. Aya mala na giyangkai ingd ami a dowa Ranaw. Giyangkai ingd ami a dowa Ranaw na di dn angkai a Pilipinas, na di dn angkai a doniya, ya Allah. Ya Allah, na pokasn ka rkami a giyangkai a mitatalomba mi, mitatalomba rkami a manga paniyakit, ya Rahman, ya Rahim. O ba adn a pngasasakit rkami pn a pamakabagr angka sa magaan, ya Allah. O ba adn a di rkami di nggalbk sa marata, ya Allah, na di niyan tonga on, ya Allah. Sa makapikir sa kagnkan iyan so di niyan di mapiya a galbk a di kabaya o Allah. Di ka kabaya, ya Rahman, ya Rahim. Ya Allah, tarimaa ngka so manga pangni ami rka a manga pipiya, ya Allah. Ya Allah, ya Allah, plindongan ami rka langolangon, ya Allah. Pakawatawatan angka rkami, ya Allah, a giyangkai a paniyakit. Pakaonotan angka on sa da a kiyasambran on, a da a kiyaologan on, ya Allah. Ya Allah, na rkai ngka rkami so pamintoan o rizki ngka a halal, ya Allah. Ya Allah, siyapa kami ngka sa datar o kasisiyapa mi ko paratiyaya ami rka, ya Allah. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Pangnin ami rka pn, ya Allah, a so manga pagari ami, manga babay ami, manga loks ami a kitatago ko manga wata na darpa datar sangkaya a manga foreign, ya Allah, a kitatago ron, ya Allah. So manga wata ami, manga pagari ami, manga babay ami, manga loks ami, datar o manga wata ami sangkanan a Saudi Arabia, sa France, sa giyangkai a mbarangbarang a manga country langon, ya Allah, na siyapa ngka so manga pamilya ami ron, ya Rahman, ya Rahim. Pakambalingan angka siran rkami bo sa mapipiya a ginawa iran, ya Allah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mana pakai?